والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم. Dhâddhi orèng sè iman ka Allah Ta'ala, imanna ampon samporna. Odi'na ngalami dhunnya nèka senneng, senneng alako parèntana Allah Ta'ala. Dhâddhi tandhâ-tandhâna iman nèka jhâ' pon samporna. Sadhâjâ kalakowan bhâghus èpasenneng bi' Allah Ta'ala. Sabhâligghâ, iman lamon ta' samporna, alako bhâghus lemma sekka. Dhâddhi nèka padâ tanya'aghi. Abâ' neng dhibi' tengnga malem ju-toju. Engko' rè iman apa, napa pon samporna napa ghi' ghâllu? Tandhâ-tandhâna iman ghi' samporna. Nèka di antarana sampèyan senneng alako bhâghus. Maca shalawat senneng. Asholat malem senneng. Nèka tandhâna iman jhâ' pon samporna. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Lamon iman ta' samporna, ghi' sabhâligghâ ghi' bhuru arowa. Alako bhâghus sengka. Malem ta' jhâghâ cè' sapo' ngono. Sadhâjâna sè padâ. La orèng enga' nèka-nèka kabâdâ'ânna pon naudzubillah, tsumma naudzubillah. Odi' pon èkobâsaè sètan odi'. Èngghi ta' temmo senneng odi'. Odi' neng alam dhunnya mangkèn ta' senneng, napa polè neng akhèrat. Dhâddhi tandhâ-tandhâna kasennengngan akhèrat mangkèn èdhâri sakadhâ'. Tandhâ-tandhâna kasennengngan neng akhèrat mangkèn sampèyan mon alako bhâghus senneng, neng akhèrat pagghun senneng. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah, mon alako bhâghus ta' senneng, lemmes sabhârâng, neng akhèrat jhâ' mènta senneng, ya. Dhâddhi napa jhâlân kalowar? Èpaksa'aghi ghânèka abu, mè' ta' senneng jhâ' laju senneng. Anapa? Jhâ' mangghâdhâ, è kamma bâdâ carètana mangghâdhâ nèka senneng ngajhâk moku. Dhâddhi mayoritas orèng mon bisa alam dhunnya, mon masalah bhâghus jhâ' lemma ta' senneng nya'-bânnya'. Ghi jhâ' bânnya' kasala'an Allah Ta'ala. Kasala'an tadâ' bhunarè sala, bhunarè sala terros atamba sala. Kasala'an sè atamba sabbhân arè, sabbhân arè ta' pernah ètobhât, ta' atobhât. Ta' bisa mon sanèka. Dhâddhi, odi' neng alam dhunnya nèka ètuntut senneng, alako bhâghus. Mon pon rejekkè senneng, alako bhâghus, sadhâjâ sè bâdâ terro senneng, ghi. Dhunnya terro senneng, sè binè senneng, ana' senneng, sadhâjâ terro senneng. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah, lamon alako bhâghus pon ta' senneng, sadhâjâ sè bâdâ terro ta' senneng, ghi. Dhunnya ta' senneng. Ana' binè ta' senneng, kalowarga sadhâjâ ta' senneng. Ini dhâddhi ta' lagi kasennengngan. Ètokar ini sabhâligghâ sè bâdâ. Kan sih? Dhâddhi, dhâddhi akhirnya tokar, kalau orang ta' senneng bisa tokar. Mon senneng ta' jhâ' tokar. Ta' mungkin ta' bisa tokar, ya ta' senneng. Ijâ lah, ijâ lah, ijâ lah. Ijâ lah, ijâ lah. Ya Allah, ya Allah. Dhâddhi, kalakowan jhâ' nakal. Kodhu kabbhi. فإذا لم تكن بسعي فكن على قومه كذلك وكذلك ولا تترك تزود الأرض وتقتر فإن رب الدنيا والآخرة واحد وهو فيهما كريم رحيم وليس يزيدك قوم بطاعتك. والوصول إلى المزيد المقيم والنعيم الدائم المخلد المخلد بالصبر على ترك الشهوات أياما والأحيان. وهذا نهاية.